Este vídeo que voy a grabar hoy es prácticamente un catálogo de las distintas especies de orquídeas silvestres que podemos encontrar en la comarca del Alto Palancia. La familia de las orquídeas es una de las más extensas. Está constituida por unos 800 o 850 géneros, que comprenden unas 25.000 a 30.000 especies. La descripción que voy a hacer de cada especie pues será rápida y breve. Las fotografías, parte son mías y parte son de José Quiles, también de aquí de la comarca, muchas de ellas. Dada la calidad de sus fotografías y el detalle, sobre todo en macrofotografía, que nos van a permitir distinguir en las distintas características de cada ejemplar, de cada especie, con lo cual intento dar una visión general de las especies de orquídeas que forman parte de esta riqueza, de esta gran biodiversidad de flora de nuestra comarca. Comarca de la que forma parte el paraje en el que nos encontramos, que pues estamos en lo alto de la comarca del Alto Palancia. Al fondo vean ustedes el pico de Escabia, que forma parte también de nuestra comarca, donde la gran riqueza es importante. De las orquídeas podemos decir que pertenecen al orden de los orquidales. La familia en concreto es la Orchidaceae y son angiospermas monocotiledóneas. El interés por las orquídeas es muy importante, sobre todo incluso a nivel de la población en general, dada por la variedad de sus formas, por la belleza de sus flores, por sus colores, que en muchos casos pues se parecen a los animales que las polinizan, tanto sean insectos como pájaros. Desde el punto de vista económico, en el comercio de las flores representan un porcentaje importante en jardinería y en floricultura. Indicar que las especies que hemos indicado son silvestres, muchas de ellas están consideradas como amenazadas, están protegidas, incluso a veces los hábitats donde viven presentan cierta fragilidad y también están protegidos como microreservas. En cuanto a la estructura de la flor, pues decir que las piezas florales de las orquídeas han evolucionado hacia la atracción por el mimetismo visual, táctil y olfativo. El polen pues se agrupa en masas que se denominan polinios. En cuanto a la estructura de la flor, diríamos que fundamentalmente está formada por 3 sépalos, 2 laterales y 1 dorsal, y por 3 pétalos, que son el central más grande y diferenciado, y 2 laterales. El central es el que se denomina labelo, que es el que atrae los polinizadores. El labelo se divide a veces en hipoquilo y epiquilo. Tiene un tubo, a veces también, que es el espolón, que actúa como almacén de néctar. En cuanto al indicar que el conjunto de los órganos masculinos y femeninos de la flor se denomina ginostemo, columna. El ovario es recto, a veces es retorcido. En cuanto a los tipos de orquídeas, podemos distinguir 3 tipos, que por ejemplo están las saprofitas, que se nutren de materia orgánica en descomposición. Por ejemplo, tenemos el género Limodorum. Otras que son parásitas, por ejemplo, que se nutren de materia orgánica viva, que es por ejemplo el género Neotia. Y otras son autótrofas, que generan sus propios nutrientes. Decir que las orquídeas tienen un sistema muy peculiar, que es el sistema de nutrición micotrofo, que forman unas micorrizas, que están formadas por una relación simbiótica con hongos, que son las que les proporcionará la fuente de energía necesaria para vivir. A continuación voy a pasar a describir cada una de las especies que forman parte de este catálogo de orquídeas de la comarca del Alto Palancia. Anacaptis pyramidalis, pues procede la palabra del griego anakaptein, que es doblado hacia adelante, que es por los sépalos arqueados, del latín pyramidalis, por la forma piramidal de las inflorescencias. Las flores son color rosadas, olorosas. El labelo pues tiene 3 lóbulos casi iguales. Los sépalos son libres, estrechos. Los laterales, el central es un poco más curvado. El espolón es filiforme, delgado y ligeramente curvado. Las inflorescencias pues son en forma piramidal y muy densa. Las hojas son enteras. Las basales son lineales o oblongo-lanceoladas. Las partes subterráneas son 2 tubérculos elisoidales. En cuanto a los usos de esta especie es la Cephalantera damasonium. Etimológicamente la palabra viene del griego cefale, que es cabeza, y del latín antera, que es antena, en referencia a la forma globular de las anteras. Decir que en cuanto a Damasonium es el de latín, término que Miller tomó de Plinio el Viejo. En cuanto a la estructura de la planta, pues los tallos son verdes, son estriados, las flores pues son blanco-amarillentas, de color crema. El labelo es curvado, color amarillo anaranjado, una parte de él. No tiene espolón,
Los sépalos son ovado-lanceolados, las hojas también son ovado-lanceoladas. La inflorescencia es una espiga laxa con unas brácteas florales parecidas a las hojas. Las superiores son más pequeñas, las medias son iguales o mayores que el gineceo y como raíces tiene un rizoma. En cuanto a la cefalantera longifolia, decir que etimológicamente procede, la palabra viene del griego cefale, que es cabeza, del latín longifolia, que es hojas largas. En cuanto a la estructura de la planta, pues tiene unos tallos de color verde, muy poco estriados. Las flores son blancas, los sépalos pues son también lanceolados. El labelo pues está curvado y la parte interior es de un color amarillento. El epigilo pues tiene una forma cordiforme. El espolón es muy pequeño. En cuanto a las hojas, pues son de color verde, también son lanceoladas. Las brácteas florales posuperiores son más cortas que el gineceo. La inflorescencia pues es una espiga no muy densa y las raíces pues forman parte de un rizoma que tiene unas raíces filiformes, delgadas. En cuanto a la cefalantera rubra, decir que etimológicamente la palabra viene del latín ruber, que significa rojo. En cuanto a la planta, decir que los tallos son verdosos, algo estriados y pilosos. Las flores pues son de un color rojo o púrpura, cubiertas de unos pelos glandulosos. Los sépalos pues son ovado-lanceolados. Los pétalos pues son más cortos que los sépalos, sin espolón. El ovario también es piloso. En cuanto al labelo, decir que está curvado, es de un color púrpura y parte blanquecino en el interior con unas pequeñas costillas amarillentas. El epigilo es cordiforme la forma. Decir que las hojas inferiores son lanceoladas y las superiores son linear lanceoladas. La inflorescencia es una espiga laxa. El eje de la inflorescencia y el gineceo son también pilosos, están cubiertos de pelos. En cuanto a las raíces, decir que es un rizoma con raíces filiformes y el fruto es una cápsula con numerosas semillas. En cuanto a la dactiloriza elata, su etimología, la etimología de la palabra, procede del griego dactilos, que significa dedo, y riza, que es raíz, y esto viene relacionado con la forma que presentan las raíces, que son dos tubérculos subterráneos. Del latín elata, que es elevado, y es por la altura que constituye el tallo más la inflorescencia. Los tallos son verdosos, rígidos y fistulosos. Las flores son de un color púrpura. Los sépalos laterales son erectos. Los dorsales forman a modo de casco con los pétalos. El labelo es púrpura. Está trilobulado y es blanquecino por la parte central, con unas líneas púrpuras más o menos oscuras formando anillos y con unos puntitos. El espolón es cónico y de una longitud similar al ovario. Las hojas son caulinares, a ovado-lanceoladas. Las superiores son lineares y más pequeñas. La inflorescencia es en racimo terminal más o menos erecto, denso, con bastantes flores de 30 o más. Y decir que las raíces pues son dos tubérculos divididos. La dactiloriza sambucina etimológicamente viene de la palabra del griego sambuce, que significaría flauta, y hace apelación a que la flauta es un tubo hueco, rígido. Sambuce da nombre al género Sambucus, que es el saúco, también tallos huecos. Con esto se intenta especificar que el tallo sean precisamente huecos, sean fistulosos. Los tallos aéreos, por tanto, son de color verde, son rígidos y, como ya he especificado, son fistulosos. Las hojas son verdosas, lítico-lanceoladas. Las superiores son bracteiformes. Las flores son de un color o bien de amarillo pálido o púrpura. Los sépalos laterales son erectos y divergentes. Los dorsales forman a modo de un casco con los pétalos.
El labelo es trilobulado. Por la parte central está como manchado de puntitos púrpuras. El dibujo se parece a unas alas de mariposa. El espolón es curvado hacia abajo. Las raíces pues son tubérculos lobulados, son gruesos, lo que permite que puedan almacenar agua, permiten almacenar agua por ejemplo, en periodos de escasez de sequía, escasez de agua. La inflorescencia es densa, con numerosas flores y es más corta que el resto de la planta. Aquí tenemos la Epipactis atorrubens. En cuanto a la etimología, procede del griego Epipactis, nombre utilizado por los griegos antiguos para dar nombre a especies de género Yeverus. En cuanto a atorrubens, proviene del latín, estaría compuesto de ater, negro, ruber, rojo, y es para indicar el color rojo oscuro de las flores. Los tallos tienen un color verde, con tonalidades rojas, es rígido, erecto y pubescente. Las hojas son ovoides, ovado-lanceoladas, son de un color verde. Se suelen agrupar en el tercio más bajo de los tallos. Las flores son de un color púrpura intenso. Los tres sépalos son ovoides y acuminados, de un color púrpura verdoso y pubescentes. Los dos sépalos pues, son similares a los sépalos, son púrpuras. Destacan los estambres, que son amarillentos. Indicar que en cuanto al labelo, el epiquilo es cordiforme y el hipoquilo es cupular, púrpura con venas oscuras. El ovario presenta cierta pilosidad, es piriforme, alargado en el ápice. En cuanto a la inflorescencia, diremos que presenta numerosas flores simétricas bilaterales, es púrpura de color oscura. Las brácteas son lanceoladas, las superiores son más cortas que las inferiores, y en cuanto al rizoma es corto, carnosa y rastrero. Epipactis cardina. En cuanto a la etimología, pues procede del latín cardina, que significa cárdena, y hace referencia pues al color violáceo de esta planta. Los tallos son en zigzag, sobre todo en la base, tienen un color verde violáceo, están cubiertos de pelos en la parte más superior. En cuanto a las flores, pues son de color verde violáceas. Los pétalos son tienen las nerviaciones más oscuras. En cuanto a los sépalos, son de color más verdosos y además son pilosos. El labelo tiene un epiquilo en forma cordiforme, el hipoquilo es de color morado en la parte más interior, el resto es más claro. El ovario es piloso, de un color violáceo. Es decir, que las hojas son lanceoladas y las superiores, pues conforme se van a hacer la inflorescencia, se van acercando, son más cortas. Decir que la inflorescencia es densa, tiene de 15 a 20 flores, pilosa. Las brácteas florales pues van decreciendo en tamaño conforme ascendemos en altura, y el rizoma pues son raíces filiformes delgadas. Vemos a continuación el mapa de distribución de esta especie en la península ibérica. Epipactis elleborine, del griego epipactis y del latín ellevoros, por el parecido de las hojas con la del elevoro blanco, que es el Veratrum album. Los tallos son erectos, de color verdoso. Las flores son de color verdoso también, con tonalidades rosas. Los tres sépalos son de color verdoso, con formas ovado-triangulares. Los dos pétalos son más cortos que los sépalos. Los laterales son ovoides, acuminados. En cuanto al labelo, pues decimos que las dos partes que tiene, pues tenemos el hipoquilo, es de un color verde más oscuro hacia el interior, y el epiquilo pues es de forma cordiforme. El ovario es piloso. En cuanto a las hojas, decir que las inferiores son ovado-lanceoladas, las basales están separadas entre sí, las superiores son lanceoladas y bracteiformes, además de planas. La espiga pues es pilosa, de un color verdoso. La espiga, que es lo que da la forma que tiene la inflorescencia, más o menos densa, con las flores más inferiores algo curvadas hacia abajo. Epipactis kleini pues se confunde a veces con el Epipactis atorrubens. Su nombre pues se debe en honor al botánico Erich Klein.
Los tallos pues son de color violáceo, algo verdosos, son erectos, pubescentes. Las hojas son ovado-lanceoladas, contra más ascendemos son más lanceoladas, más estrechas. Las flores pues son de un color verdoso por una cara, por la otra pues son blanquecinas verdosas. Las piezas del perianto, periánticas, pues son de color verdoso o parduzco. Los sépalos son ovales y pubescentes, como los tallos, con el nervio en color verdoso violáceo. Los pétalos son más estrechos, los sépalos. En cuanto al labelo, podemos decir que el hipoquilo es de color rojizo oscuro y el epiquilo pues es de un color rosado verdoso. El ovario es globoso y también piloso. La inflorescencia en racimo, con las flores orientadas hacia un lado. Las brácteas pues son lineales lanceoladas, las inferiores son más grandes que las superiores y las rizomas pues son con raíces delgadas filiformes. En cuanto al Epipactis microfila, decir que procede del griego la palabra micros, que es pequeño, y del iphyllon, que es hoja. Esto hace referencia al pequeño tamaño de las hojas. En cuanto a la parte aérea, digamos, los tallos son erectos, de un color verde violáceo y pubescentes. Las hojas son de color verde, pequeñas, lanceoladas, más cortas que los entrenudos. Las flores pues son pequeñas, péndulas, con cierto olor a vainilla. Los sépalos pues son de un color verde por el exterior, verde rosado, y por el interior son más verdosos. Los pétalos también son verde rosados. Decir que el labelo, el hipoquilo, es verdoso y el epiquilo pues es verde más blanquecino. El ovario es pubescente y en cuanto a la inflorescencia es pubescente y laxa en flores, no hay muchas flores. Las brácteas pues son las inferiores, son a lo sumo tan largas como las flores y luego tiene un rizoma como parte subterránea, digamos. En cuanto a la distribución de esta especie en el mapa de la península ibérica, la pueden ver en este mapa. En relación a la especie Epipactis palustres, podemos decir que la palabra procede del latín palustris, que significa palustre o de los pantanos, hace referencia a que esta planta habita en zonas muy húmedas o encharcadas. En cuanto a la parte aérea, los tallos, lo que es similar a los tallos, es de un color verde parda o un verde púrpura y son erectos. Las hojas son lanceoladas, alternas, conforme ascendemos son más cortas y estrechas, están acabadas en unas puntas agudas. Las flores son de un color verdoso, pardo en las nerviaciones, color más oscuro. Los tres sépalos son agudos y lanceolados, de color pardo verdosos. Los dos pétalos son blanquecinos y con unas nerviaciones más oscuras de color pardo. Y en el labelo pues tiene los dos lóbulos laterales. En el hipoquilo pues es de color amarillo pálido con nerviaciones amarillentas, y el epiquilo, que es articulado y móvil, pues es ondulado con forma de corazón, cordiforme y bordes festoneados. La inflorescencia es en racimo con flores simétricas bilaterales y el racimo es carnoso, rastrero, alargado y horizontal. En cuanto al Imodoron abortivum, decir que proviene del griego la palabra aimodoron, que nombre dado por Teofasto a una planta parásita. En cuanto al epíteto latino abortivus, pues significa abortivo, incompleto, pues estaría relacionado con el desarrollo incompleto de las flores o bien de las hojas. En cuanto a los tallos o la parte aérea, digamos, son robustos, son erectos, de un color violáceo púrpura. Su aspecto recuerda al género Asparagus, que son los espárragos, sobre todo en su desarrollo, que son los turiones. Las hojas son pues a modo de brácteas que rodean los tallos. Las nerviaciones pues tienen un color más oscuro. En cuanto a las flores pues son violetas, son erectas. Las partes del periánteo están extendidas. Decir que los sépalos son lanceolados, también de un color violáceo. El dorsal pues es ligeramente curvado. Los pétalos son lineales lanceolados, son también violetas, son más cortos que los sépalos. Decir que el labelo pues es distinto a los sépalos, se divide en dos partes, con márgenes ondulados, amarillo violeta. Hay el ovario es erecto, con pedicelo. Los polinios son amarillos. La inflorescencia es en espiga laxa, con brácteas membranosas de color violeta. Y el rizoma, pues son con raíces gruesas.
Otra característica es que tienen espolón de unos 15 a 25 milímetros de longitud y que es delgado y cilíndrico. En cuanto al Limodorum trabutianum, decir desde el punto de vista etimológico, pues la palabra trabutianum hace referencia a Trabut, que es un botánico francés. Se consideraba una variedad de la anterior, se caracteriza por el reducido tamaño del espolón. Es una planta con tallos de un color verdoso violáceos, con nerviaciones más oscuras. Las hojas son membranosas de un color violeta, envainadoras. Las flores pues son de un color violáceo, erectas y poco abiertas. Los sépalos pues son oblongo-lanceolados, agudos o subagudos, con pelos glandulíferos en el envés. Los pétalos pues laterales pues son lineares a lanceolados de un color blanco liláceo. Decir que el espolón es rudimentario, pequeño. En cuanto al labelo, el labelo no es articulado, es plano, es de un color blanco violáceo con nerviaciones violetas. En cuanto al ginostemo, pues más o menos cilíndrico. Los polinios son oblongos, de un color amarillo. El ovario, por ejemplo, es de un color verde violáceo, con pelos glandulíferos. Y en cuanto a la inflorescencia, decir pues que tiene más o menos de 3 a 20 flores y está, digamos, es un racimo espiciforme laxo. En cuanto a la distribución, tanto en Europa como en la península ibérica de esta especie, vemos aquí estos mapas que indican su distribución. En relación a la Listera ovata, decir pues la palabra etimológicamente decir proviene de listera, en honor al botánico Martin Lister. Ovata vendría del latín ovatus, ovado, en referencia a la forma ovalada de las hojas. Es una planta de un color verde, un color verdoso, con tallos frágiles delgados. Son tallos glabros por debajo de las hojas y pubescentes por encima. Las hojas, pues caulinares, solamente, digamos, son caulinares porque están solamente en el tercio inferior de la planta. Son subopuestas, elípticas, obtusas, con nerviaciones más oscuras, no tienen manchas. En cuanto a las flores, son de un color verde amarillento. Decir que las formas las partes del periánticas pues forman a modo de, están como curvadas, dobladas, forman a modo de capucho. Decir que los sépalos pues son ovados, obtusos, verdes, con el borde amarillento. Decir que los pétalos laterales son lineares, obtusos, de un color púrpura o verde amarillento. El labelo pues es de color verde amarillento, está dividido en dos lóbulos oblongos, paralelos, a veces divergentes. Está como doblado hacia el tallo. Decir que los polinios son claviformes y amarillos. El ovario es globoso y presenta algún pelo glandular. La inflorescencia es en racimo bracteado, no denso. Las brácteas son verdes ovado-lanceoladas y el rizoma no es estolonífero con raíces delgadas. Neotinea maculata. Etimológicamente viene del griego neos, que es nuevo, tineo en referencia a un profesor italiano de botánica. Maculata es un epíteto que significa manchada. De latín también maculus sería manchado, hace referencia, digamos, a las manchas púrpuras de las hojas. Es una planta con tallos, digamos, verdosos, con una especie de líneas, unas rayas de color pardo, púrpuras. Es liso. Las hojas están manchadas, pardo violáceas. En las nerviaciones, las basales se agrupan en roseta, las superiores son bracteiformes, erectas, abrazadoras, digamos, a los tallos, digamos. Flores, pues están agrupadas en inflorescencia terminal, en espiga densa. Las flores suelen estar orientadas hacia un lado. En cuanto a los sépalos, pues son de un color blanco amarillento, lanceolados y con manchas púrpuras. En los pétalos, pues laterales son más cortos que los sépalos. También en este caso tiene un color blanco amarillento, pues se disponen a modo o forma de casco militar, digamos, a la planta. En la flor, el labelo es trilobulado, es rosado a rojizo, con manchas púrpuras. Los bordes son blanquecinos. Los lóbulos laterales son lineares, el central es un poco más ancho. El espolón es cónico y obtuso, el ovario es sesil
y en la parte subterránea, pues digamos que está formado por dos tubérculos sesiles, uno de ellos es algo, digamos, pedunculado, está algo pedunculado. Por último, en relación a la neotia nidus avis, decir, pues en cuanto a la etimología, que procede del griego neotia, que sería nido, o del latín, por ejemplo, nidus avis, que es nido de ave, y es porque hace referencia a la forma que tienen las raíces. Es una planta con tallos erectos, foliosos, es una planta saprófita, carnosa, no tiene clorofila. Las hojas son pequeñas, lanceoladas y envainadoras, son glabras y el ápice es obtuso. En cuanto a las flores, pues son pardo-amarillentas, dispuestas en inflorescencias cilíndricas en racimos espiciformes. En cuanto a los sépalos y pétalos, pues son de un color pardo-amarillento, forman a modo de un capuchón, digamos. El labelo, pues es más largo que los sépalos, es colgante, bilobulado en su extremo. El ovario es subcilíndrico, no hay espolón. Los polinios son sesiles y el ginostemo pues es alargado, erecto y cilíndrico. En cuanto a la inflorescencia, pues hemos de decir que es en racimo, con 15 a 60 flores pediceladas, y el rizoma, pues como característica no es telonífero, tiene raíces como entrelazadas y tiene una forma a modo de nido. De ahí viene el nombre de nidus, de nidus avis. Y con la descripción de esta especie terminamos esta primera parte del vídeo, donde describimos las distintas orquídeas que podemos encontrar a lo largo de la comarca del Alto Palancia.